dweud y gwir, estynwch lan. Stylen lan. Ag i lawr. Oh, nice that. Ag estynwch lan. Oh no, have I got a big sweat? Ag i lawr. Ar y ferchog. Reit. Bydda i'n darllen y Gymraeg. Darllenwch chi y Gymraeg neu'r Saesneg neu nôl ymlaen. O'r gorau? Reit. Dydd Mercher, Gorffennaf y 30 11 o'r gloch y bore. Dwi'n gwybod. Os ydych chi wedi clywed, if you've heard, clywed, y gair, the word o'r blaen, or you think you understand it, just fel hyn. Just codwch eich llaw. Just codwch eich llaw dde. Iawn? Bob tro, ydych chi'n clywed gair, neu idiom, ydych chi'n meddwl, I've heard that before, neu I know it, neu beth bynnag. Just codwch eich llaw. Yn fach fel hyn. OK. Bore da, Deian. Dwi'n dechrau meddwl mod i'n dychmygu pethau. Achos bore yma, bues i'n siarad gyda'r bobl eraill sy'n aros yma. A credyd neu beidio, does neb arall wedi gweld y person mewn gwisg gorilla. Well I fi gadw oddi ar y cwrw. I thought all your hands would go up then. Y cwrw Cymraeg. Dwi'n meddwl I fod e'n hollol ansbaredigaethus. Wrth gwrs. Hwyl am y tro. Dylwyn. Dydd Mercher, Gorffennaf y 30 5 o'r gloch y prynhawn. Pnawn da, Deian. Ar ôl cinio, es I lawr at yr afon I ymarfer hwyfo gyda'r cwrygl. Tries I rwyfo ar draws yr afon yn y cwrygl, ond yn anffodus, dechreuais I droi rownd a rownd a rownd. A iechydwriaeth, bues I bron a chael damwain. Unwaith eto. Bues I bron a chwympo i'r afon. Ar ôl I Alys Angharad, golli rheolaeth a bwrw mewn I fi gyda'i chanŵ. Byddwch yn ofalus, Alys, medde Brychan ap Llywarch, y chwaraewr snwcer o Ddimych y Pysgod. Ops, mae'n ddrwg da fi, medde Alys. Popeth yn iawn, medde fi. Dwi ddim wedi boddi. Heno, dyn ni'n mynd I gael barbecue ar lan yr afon. Hwyl am y tro, Dylwyn. Nos Fercher, Gorffennaf y 30 11 o'r gloch y nos. Nodyn brysiog, Deian. Pwy wyt ti'n meddwl weles I wrth I ni fiter barbecue, ond y person mewn siwt gorilla? Drychwch, medde fi. Gorilla! Ble? Medde nhw. Yn fanna, medde fi. Ond roedd y gorilla wedi diflannu. Pwff! Disappeared in a puff of smoke. Ond roedd y gorilla wedi diflannu. Pwff! Nos da! Dylwyn.